galkapte selung liap lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam palun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam palun ding mi zatan ai bang a, selung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, selung liap kei ni. Sianuamsa Zogam tuang hong tung pah ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam palun ding mi zatan ai bang a, selung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Pupa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung zui-in sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam laitual lenna gam nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam palun ding mi zatan ai bang a, selung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam palun ding mi zatan ai bang a, selung liap lo aw, sianin hong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh ci ni. Takkheh Zomi, dam maw? Hello, hello. Leitung bup a om Zomi nu le pate damte hiam uh? Tuni tak kinah khatvei Zomite tawh kimukhawm kik dih le Zogam phutkhawm kik dih nah i maban i 1 million project ahi Zogam phutna dih 1 million project zom thei kik dih nah cidamna hong pia Topa tungah masa nah lungdamna ko hang ei. Zomi khempeuh cibai, i damte hiam uh cinah hih lai mun panin hong nusia tung ei. Kawlgam lam a diakin a Kawlgam sunga om Zomite i damte hiam uh? Gal laksa lakah nek le dawn vanman haksa inah kial laksa lakah i damte hiam uh cinah a diakdiakin a Kawlgam lamate hong ngai mahmah, hong it mahmah, hong phawk mahmah ung ei. Topan mimal kim thupha hong pia henla cidam inah zingvai nitakvai hawmkim thei dinah lametna lianpi na nei ung ei. Leitung bup a om nu le pate i damte hiam uh? Tuni nah i ZPCC Fundraising Committee min tawh a beisa inah Zogam phuhna dinah nitak 50 online cialpi, Zogam cialpi i nasepnate i zawh khit cianginah tu inah 1 million project tawh a nitak 19 veina kipan thei kik dih hih maninah Pasian hong ompihna le Zomi nu le pa u le nau a kuamah peuh nong huhna nong panpihna hang unah i masuan cidam inah ma kisuan zo, kikalsuan zo inah i maban a kizom toto thei ahih maninah a masa inah Topa tungah i lungdam a, tua khit cianginah mipi a kuamah peuh tha hong pia, hong panpih, hong kihel, comment, share hong piaksak, sum le pai tha le ngal tawh hong kihel kha khempeuh le thungetna tawh ahi zonginah Star-te a kipan GoFundMe ah i zelte ah sum le pai tawh hong panpih khempeuhte tungah nakpi takinah lungdamna hong pulak ung ei. Topan mimal kim gam le lei a dinah na kipiakkhiatna, na sup na baina khempeuh a ciangtan om lo Topa hehpihna thupha inah no innkuan sungah nopna daihna tungsak ta hen cinah Topa min tawh thupha hong pai masa ung ei. I theihsa mah banginah Zogam sung haksatna le gal laksa lak le kial laksa lakah tu laitakinah hi masuan sep theih sep loh a phamawh ahih maninah masuan a kizom toto suak in tua kawm mah inah fund zonna dih tuamtuam kivaihawm hi lo i hiam, bang hanginah ZPCC fund zongzong a fund zon khawl lo nei uam cinah a lunghimawh numei naupang zong tampi tak om ahih manin tuninah tua tawh kisai inah themkhat hilhcianna gencianna hong nei nuam ung ei. I theihsa mah banginah ZPCC nasepna pen tuma kum 3 lai peka kipanna kisem hinah i thahatna le i thahat lohna om ahi zonginah nasep maban Zogam Charter siksan inah kikalsuanin Zogam State, Zogam phuh zawh nadih ma kipang toto bek tham loinah i gam i lei hong hu dih hong kem dih Zogam galkapte mah i phungvuh loh phamawh, i panpih loh phamawh, i gam i lei mite khut sung paninah i lak zawh nadinah a galkap mahmah zong i thahat loh phamawh ahih maninah tua dungzui inah Zogam galkapte panpih nadih fund kizong nisiminah a nek a dawn dih uh, a silh a ten dih uh kikhak kivaihawm ahih maninah tu laitakin zong hih ZPCC fundraising nasepna pen a kikhawl thei lo hi. Khawl un hong ci tenah tu laitakah ZPCC inah khasima i khak le huhnai piakte ko tavuan la nung hong ci ngam nam vua le kikhawl thei lua hi. Ko zong a kim lo, a tawl lo hi loinah veina, deihsakna le itna tawh na kisem bek tham loinah Zogam sungah tu laitakin a kitangsam mahmah galkapte nisim a nek a dawn dih uh, a silh a ten dih uh kivaihawmpih bek tham loinah Zogam a kemcing dih, Zogam galkap dih kikaikhawm inah a kisam banginah lanseih kisikin vaipuak lianpi kinei ahih maninah mipi a kuamah peuh a thei nai lo i om khak a leh tuni-in ah na thei unla na kihawm sawn tek un. Mailamah hih thu hong dongdong nawn kei un cih khauhtakin ah ZPCC Fundraising Chairman ka hihna tawh leitung bup a om Zomi khempeuh tungah a masa in ah hong vaikhak nuam ing. Topa na telsiam dingin ah Zomi a kici khempeuh thupha hong pia hen. Tua hi in cin ah i theihsa mah bangin ah tu laitak Zogam sungah thuthak lua le latest lua galvai ah bangmah om lo ahih manin ah tu laitak dai ci ni. Tua kawmkawm mah in ah i maban kizom toto in ah Zogam galkap zong mi thak kibehlap toto bek tham lo in ah, i theihsa mah bangin ah a nek a dawn ding uh, a silh a ten ding mah uh a kitangsam bangin ah khasim mah in ah kivaihawm in ah kikhak khin hi. Tua ahih manin ah kuamah lunghiang lo takin ah thuman thutak tawh dingkip in ah kiptaka Zogam i phuh nading pen bangmah lunghiang nading om peuhmah lo hi. Tu le tu tawma mi kipawlna omsa khatpeuh dem nop man, minthan nop man, za le vang deih man peuh a na kisem hi peuhmah lo in ah, tu laitaka Zogam galkap, Zogam hong kem, hong cing, hong huh te i thanemna kithei mahmah ahih manin mailamah pangkhawm in ah i fund tampipi ngah in, sum tampipi ngah in ah hi leng i Zogam galkapte i maban hong limci to ding, hong thahat to ding, mite in ah i gam i lei ah hong zahtak ding cih ngaihsutna le geelna lianpi om ahih manin tua tawh kikalsuan to ahih manin ah kuamah peuh in ah telsiam in ah hanciam in ah ma pangkhawm ni cih thakin ah hong zawn pha nuam uh. Tua hi in cin ah thuthak tutung bangmah om kei in i maban kizom toto, galkap kibehlaplap in training kikah ziahziah maw. I nisim in ah nek ding dawn ding kitangsam den, mehlim an lim lunggulh mahmah uh. Kal khat in ah sa khat vei bang kipia zo le kilunggulh mahmah. In tua ahih manin ah tu laitaka ZPCC nasepnate pen ZPCC in i fund zon khawlin sum khak nawn kei leng kuan khak ding hiam cih question ahih manin ah tua pen mipite in ah nong telpih nading un ah hih lai mun panin ah hang takin ah hong pulak ing. Mailamah fund hong kizong ding in ah a tuamtuam ah galkapte huh nading hong kizon a leh tua ciangin ah a hun zui in ah ngaihsut toh ding hi in cin ah, ahi zongin ah tu le tu tawm in ah ZPCC in a sep pen Zogam galkapte mah bulphuh, Zogam phuh nading mah bulphuh in ah na kisem fund kizong ahih manin, tua ahih manin ah i thulu le i mapannate hong thei nai lo i om phial ahi zongin ah hong theisa tampi tak om ding ahih manin ah, i thulu mah ngaihsun in ah hanciam in ah i fund zonnate a kuamah tekin ah tha hong pia unla ma pangkhawm ni cih a thakin ah kihilh phapha hang ei. Khai le lungdam hang in ah thusia lasia le buaina gal le sa tuamtuamte i za kei a Zogam sungah. Ahi zongin ah tu laitakin ah Zomite sungah i Zogam aksipi i ci diam, Zomite sungah i aksipi ahi Zogam labupi khat ahi Pu ahi zongin ah, Sia ahi zongin ah, Pu T.S. Khai in hong nusia cih a kuamah tekin ah i theihsa ahi zongin ah tuni in ah ZPCC Fundraising Committee min tawh Pu T.S. Khai Zogam labupi hong nusiatna hangin ah Zomi khempeuh a kibangin ah dah mahmah hang cih hih lai mun panin ah hong tangko ung. Tua mah bangin ah nitumna lama om ahi Zomite sungah mi masa, nainganzi, politics ah i zahtak mahmah i Pu Thang Khan Gin zong tunung mah in ah hong nusia in ah tu laitakin ah Zomite sungah la lamah i mi masa le i aksipi T.S. Khai ahi zongin, Zomite nainganzi ah, politics ah i mipil masa, i misiam masa, i mi masa Pu Thang Khan Gin ahi zongin ah Zomi khempeuh i supna lianpi ahih manin ah tuni in ah ZPCC Fundraising Committee in ah dahpihna hih lai mun panin ah hong tangko ung. Tua mah bangin Zomi a kici khempeuh in ah i supna lianpi ahih manin ah a kibangin ah a dah khawm, a lungleng khawm, na a sa khawm dingin ah lametna lianpi i nei hi. Tua ahih manin a diakin ah innkuanpih, zi le tate le u sung nau sung, beh le phung sung, khua le tui sungah a dahkap deuhte Topa kiang pan hong pai hehnepna Topa in hong piaksak nadingin ah, Topa kiangah thu ngetsak hang cih zong hih lai mun panin ah tangko hang ei. Tua hi-in ah tuni hun dangdang i pai ma-in ah hih lai-ah i mi masate le i Zogam aksipite zahtakna phawkna i piakna in ah Pu T.S. Khaila ahi Inn gua hah ni cih tuni-in ah Pu T.S. Khai i phuah, i ngaih mahmahna, i phawk mahmahna le Pu Thang Khan Gin mahmah zong i phawk mahmahna le gam le lei a dingin ah a kipiakkhiatnate zahtakna i piakna in ah, hih Pu T.S. Khaila ngaikhawm ni ci-in ah tuni online a hong en nu le pa, u le nau Zomi khempeuh hong zawn ing. Tua hong en kha, tu laitak a hong lut kha a kuamah peuh hehpihna tawh hih i page, i Facebook a na share nai lote in ah na na share sak hamtang un cih zahtakna lianpi tawh hong zawn phapha ung ei. I nasep maban, Zogam a dingin ah i mapanna, i mapan theih bangbang a mapang khawm i hih manin ah pum khat i hihna, sa khat i hihna, sisan khat i hihna i lahkhiatna in ah na na share sak tangtang un cih zong, tu-in ah zahtakna lianpi tawh hong cial ung in ah i YouTube channel te zong ki-en thei maw? Hin, fan lam le hun dang i pai ma-in ah, i makai, i mipil i misiam, i zahtak, i aksipite nih zahtak piakna le i phawkna in ah Pu T.S. Khaila ahi Inn gua hah ni cih ngaikhawm ni ei le maw? Gualkhuang in taikhua val ta, Zogam zang ni hong suak ciaiciai ta. Sim le mala Zo von tawite, tun sung khat piang lai zom hi hang. Gualbawl in kikhen nawn kei ni. Sin thu khat in tui bang luang khawm ni. Inn gua hah lo, gam gua hah ding. Tunu Zogam zuan huai sinte. Banzau ze suan in kilem ni. Zomi lai zong cin le tuaite, Zogam tunu zun khawm ve ni. Na lai zomte tualkhia ding maw? Banzau ze suan in kilem ni. Zomi lai zong cin le tuaite, Zogam tunu zun khawm ve ni. Inn gua hah ding siang zuan kik ni. Zun lo Zogam kua banzau hiam? Sin lai vavang hong phong lua e. Melma sin thu vang khualai-a malbang zek ding ka phal ngam diam? Tunu Zogam Zo von tawite, lungtawk sin thu gel kik ta ni e. Lungtuatna in zai thahatna, hih bang kikhen thei ding hi kha. ding siang zuan kik ni. Vanzam za suanin kilen ni. Zomi laizom cin le tuaite, Zogam tunu zun khawm ve ni. Innkuan a ding siang zuan kik ni. Zogam tunu zun khawm ve ni. Innkuan a ding siang zuan kik ni. Pai le Zomite, tuni-in ah hih lai-ah i lasiam, i aksipi Pu T.S. Khai hong sak late i ngaihsut ciangin ah i khuasik mul tho in ah Zomite hong itna, hong veina te i ngaihsut ciangin ah thupi le man nei mahmah in ah tu laitakin ah hih bangin ah i mipil i misiamte hong nusiatna hangin ah i phawkna lian mahmah, i ngaihna lian mahmah hi cih tuni-in ah ZPCC Fundraising Committee panin ah hong tangko ung ei. Tuni-in ah hih lamal sungah hoih ka sak mahmah bang om hiam cih leh Zogam tunnu zunkhawm ni, Zogam tunnu zunkhawm ni. Inn gua hah ding siang zuan kik ni, inn gua hah ding siang zuan kik ni cih tuni-in ah hih la tung panin ah thathak ka ngahna hong pulak nuam ing ei. Tuni-in ah inn gua hah dingin ah siang zuan kik ni ci-in ah nitak 69 veina ZPCC fundraising in ah hong kitangko khia. Ahih manin ah tuni-in ah inn gua hah khawm in ah siang zuan kik ni cih tuni-a online ah hong lut a kuamah peuhte tungah a thakin ah tha hong pia nuam ing ei. Tua dingin ah Zogam, Zomi a phut khawm dingin ah lungsimte pumkhat a suak khawm ding leh a luang khawm dingin ah Topa'n Zomite thupha hong pia hen aw. Khai le tu-in ah comment zong en kawm ni in ah hih lai-ah ka Pu Tuang bangin ah RS 1500 maw nong na pia khin in ah nakpi takin ah lungdam hang ei. Topa'n ah thupha hong pia hen la hih a ka Pu Tuang pen nidangin zong mumu khin ing in ah tam veipi tak a li vei a nga veina bang hi tham in ci-in ah nakpi takin ah lungdam hang ei. Tua hi in ah hehpihna tawh tuni-a hong en kha nu le pa u le naute in zong Zogam phut khawm ni, inn gua hah ding siang zuan khawm ni ci-in ah laizak mah bangin ah tuni-in ah inn gua hah nadingin ah mapang khawm ni. Online ah i sum piak nading i Zelle number ahi zongin ah i bank account ahi zongin ah i GoFundMe ahi zongin tak ciangin ah i GPay i KPay ahi zongin ah ready sa in ah om ahih manin tuni-in ah a diakdiakin ah a kuamah peuh in ah i piak ngei nading i piak theih nading mun pen ready mahmah hi cih tua khat hong pulak kha phapha ung ei. Tua hi in ah mipite i ready nai hiam o? Comment at dingin ah comment sim dingin zong ko zong na na ready ta ung ei. Hih lai-ah Zo Thang in ah star 50 hong pia ei, lungdam ei, U Zo Thang. I gensa mah bangin ah Zogam phuh nadingin ah Zogam galkapte dingin ah i ngah bangbang a nek a dawn ding uh. I piakkhiatnate i et tak ciangin ah a vui a tang pen kileisak zo khol kei maw? Tua hi in ah ko i mawhpuak zong hi kei, Zomite mawhpuak hi. Thahat kei si i cih leh Zomite thahat lohna hi pah. Zogam galkapte thahat mah si cih leh Zomite nasepna i pankhopna a thahat hi pah maw? Tua ahih manin piakkhiatnate a piate i et tak ciangin ah thupi mahmah a nei man a lam man a pia hi het lo, a veina uh tawh pia vive hi. Tu-in ah hong kihel nai lote zongin ah hong kihelsate zongin ah hong piakhia ziahziah dingin ah lametna lianpi hong nei ung ei. Mipite Topa'n thupha hong pia hen la. Tu-in ah Australia panin ah thugenna tomno hong neihsak ding i muan i suan Zogam le Zomi a it tinten neihsa lamsa, pilna siamna, thagui thatang sik loin, iksik het loin ah gam le lei itna tawh gentheih bangbang hong genkhia dingin ah Pa Hau zahtakna tawh tu-in ah amah hun pia ni ei. Tua kawmkawm in ah comment ah na lungsim a hong suak zahzah comment ah nong gelhkhiat nading un ah zahtakna lianpi tawh hong cial ung ei. Pa Hau, hun hong zang aw li. Hello, hello. A kiza hiam aw? Kiza ei. Oi. Lungdam ei, lungdam ei, ngaihsiam uh ci ei. A fan ZPCC in ah zingvai nong eltoh zelnate uh minam ing in ah, Zongam ngalkapte ing in ah, i Zongam ing in ah, i mipi ing in ah vai nong hawmnate uh thupi in zahtakna a masa in pia masa ing ei. Leitung bup ah a om Zomite in ah hih sum le pai tawh, ka thatang tawh, ka ngam ka lei, ka mite ka hut kei leh cih ngaihsutna a nei ciat dingin ah a masa in zawn masa ing ei. Tua ahih manin ah ei Zomite sungah i kitangsap thu le ka muhkhiat thu pawlkhat zong kong gen nuam a, ahi zongin ah a masa in ah kei hong kigenkhia masa ning. A masa in ah i Zomi sungah minam itna tak tawh in ah party ahi zong, kipawlna ahi zong hong om masa uh a, Zomite i kipumkhat theih nangin ah, i tha theih nangin ah, mi tawh liangko kikim theih nangin ah ci-in i mipil misiamte in ah minam a it man un ah min kipawlna hong bawl luhin, tuate tungtawnin kumpi lam tawh kisai ahi zong, UN lam tawh kisai ahi zong, leitung bup ah ahi zongin ah nasem in ah Pasian in tuate tungah lungsim nguanin a pilnate uh hong zangkhia in, tuni ciang dongin ah i om theihna zong Zomi nam i hih hong pian a vangsel, a vangselsak nuam om mah taleh, tuate tung panin ah a honkhia veve in ah mi hong puak zel, hong puak zel in ah a minam itte pilna le siamna tawh hi loin minam a zun nop man le ngam le lei a it man un ah hong kipankhia hi cih zong mipi tungah pulakkhia nuam masa ing. Tua ahih manin ah i Zomi sungah i theihsa mah bangin ah ZNC hong omin i ngam i lei ingin ah a hung in ah thatang a kisam ingin ah ZRO, ZRA hong omin ah tuate tungtawnin ah kikaihkhop theih nangin ah ci-in Zoraw ci-in ah tu-in hong nusia hi Pu Thang Khan Ngin ten hong phutkhia uh a, Zoraw tawh in ah vai tampi hong ngel uh in, himah taleh tu-in tuate tungtawn a ngah tungtawn in ah ZNC Kawlngam ah hong dingin, leitung bup ah ZNC dingin, tuate tungtawnin i minam kihuaina, i minam ki-itna, i minam Zomi movement, Zomi in ah nasepna a tangzai theih nangin ah zingvai hong hawmnate uh, Pu Go Ginte a kipan, Pu Thang Khan Ginte a kipan, Pu Cin Sian Thang hi taleh tu laitakin ah, Pu Thang Lian Pau ahi, ZRO ah a lian pente a kipan, Kawlngam ah i Zongam tangvalte makai Pu Min Thangte a kipan, Pu Mang Note a, Pu Mangte a kipan in ah zahtakna hih lai panin ah pia, a pia i hi hi. Tua ahih manin minam in ah hong nasepnate uh pil man hi loin, cim man hi loin, a minam a it man un ah hong tangkhia uh ahih manin, tuate tungtawn in ah gensiatna le palzut nopna tawh in ah na sem lo zaw in, mihing ahih manin ah kicinna zong om lo ing hi. Pilna le siamna a kipan om lo ing. Hi mah taleh a sepna tungtawnin, hoih i saknate tungtawnin i pahtawi siam ing kisam a, tuate tungtawnin ah i kitangsappi ahi kipumkhatna le kipalzut nopna, tuate nih ah i kiat zel manin ah Zomite in ah kipuahpha leng cih hih lai panin ah hong genkhia nuam ka hi hi. Tua ahih manin i minam ing in ah i nasepnate ah koi mun koi mun ah Zomi na hih leh India leitung bup ah na om nak leh Zomi na hihna mangthang ngei lo ing a, kipai thei lo ahih mah bangin Zomi minam in ngamngi nei loin, ngamngi nei loin a om, i omna peuhpeuh ah Zomi i hih mah bangin, tuate tungtawnin India a tangvalte ci loin, Kawlngam a tangvalte ci loin pumkhat ah i om thei ing pen nambat khat ci-in ah, Zoro hi taleh, ZRO, ZRA taleh, ZNC taleh, tuate in ah zing vaihawmnate i phawk kik ing in ah, i ngaihsut kik ing in ah, i thalak kik nang in ah, i pukna pan thu, tu laitakin khangnote in ah i theih nong theih nang un ah, tuate tungtawnin pilna nong neihnate tungtawnin tha la in, a Zomi ah, a Zoro movement ah, a ZRO movement ah, a ZNC movement ah, ZCD movement ah i pai thei ing in ah, tua pen tha a kipia nuam hi, i hi hang. Tua tawh kiton in ah, minam itna tawh kiton in ah, hih lamah sum le pai zong kisam ahih manin, i minam nasemte nek le tak kisam hi. I pute in ah neih man a kipiakhia hi loin, vei man a kipiakhia uh ahih mah bangin, tuate tungtawnin nek le dawn ahi zong, huhna ahi zong kitangsam den uh ahih manin, Zomi hih nak le mipi in ah tua i kim i pam a i makaite a hoih lohna en zaw loin, i kibatna, Zomi hihna hong makaihnate, tu laitakin ah, i Zongam tangvalte a supporting in ah ZPCC nasemte hi taleh, tu laitakin leitung bup ah Zongam tangvalte in ah nasem, koi mun koi mun a omte hi taleh, a khua a khua i omna mun ah kithapiak siam in ah ma i pan khop ing in ah, tua pen ka thu, ka lungsim laingil a ka kep den thu, tu in ah hong puak khia. Leitung bup Zomi na hih nak le hih thu na zak ung in ah, tuni in ah pulak khia theih nang in ah makaite in hun hong piak man in ah, tuni in ka lungsim tawng ah a om den, ka dinpih den, Zomi ahih nak le huh ing, panpih ing cih lungtang a nei ngiat ka hihna hong pholak nuam ka hi hi. Tua ahih manin tua khangthakte in ah Zomi cih thei in ahi zongin huh nang panpih ing ngaihsun lo mi tampi om hi. Tuate panin ah hih 10 ah na ngahna sung pan, 10 na ngahna sung panin ah pek khat tawh in ah i ngam le i lei beek i hut zawh nangin i khenkhiat ing. Tua i tangvalte in ah Kawlngam, Zongam ngalkapte in ah i khenkhiat ing in ah ma i laknate tungtawn ah tha san a i thun tek a tha pia ciat in eimah le eimah in i zun le i ngam le i lei hong minthang bek ding a, en tua ci ahih manin tua ci in ah mawhna zongin, a khelhna zongin, siatna bek zonzon in i neih le i ngam i lei mi in hong tuan cilin a ut bangin mi khut nuai ah i om ing lam pen kimu nginge ahih manin tuate tungtawn in ah thapiakna ong nei seisak na hih man lungdam ing. Tua hih man tuate tungtawn in ah ka gen nop thu in kipawlkhopna i thupitna tua gen nuam lai ing. Kipawlkhopna a cih in thahatna hi. Kitheh sangin pumkhat in om loin i huh, i panpih ing, i innkuan, i innpi nelhsiah in i om sawm a ahih leh tangah thelthang bangin i om ing pen Topa in hong phal lo ahih manin, tuni in ah a kuamah ciat in ah i innpi phungvuh hi hang, i innpi a kitangsapna huh hi hang, nek le tak ah i innpite tawh dom ing hi hang cih tuate tungtawn in ah ka lungsim ah a om den ah kum 2011 panin ah Zomi sungah zong minam itna tawh den ah kong gensa ZCD party, ZNC in i Kawlngam kumpi in ong san loh ciang ZCD ah i laih a, ZCD min tawh matpungten ong piak ciangin i ding a, tuate tungtawnin a supporting in ah Zongam ah, Kawlngam ah a om ZCD a tha theih nangin ci-in zingvai kingel a, tuate tungtawnin World Zomi Congress ci-in ong dingkhia. Tuate tu-in USA a om Pu Zo Khup te ta leh, Thang Lian te ta leh, Norway ah Pu Kham Pek te ta leh a kuamah tek zong om hi. Kei zong om. Tua ahih manin tuate tungtawnin ah thu tampi i kipumkhat lohna hangin, lungsim keimah i lungtang bek hi cih i paipih nopna hangin i thadin zawh lohna tua zong pulak khia nuam ing. Bang hang hiam cih leh hih pen thusim hi loin thutak ahih man hi. Tua ahih manin tu laitakin i ngam ah i Kawlngam kumpi tawh koici na sem ing ci ngaihsutna tungtawn thu tampi omnate ah a nilan tampi om lel hi. Tua ahih manin i ngam i leimin kualno khat ah, gentehna in ko Teizang kual bang, a tuamin Teizang min deih in ah tua pen lai, sayuat satan tawh lai tawh kipia thei hi. Sautang muk kul lo hi. Sautang kul dek suai lo hi. Tua ahih manin i Zongam a pal lun khit ciang, ngam i phuh khit ciang, tuate ah district in a kipia theite ah tu laitakin i Zongam ah sautang ahi lo lo in ah i dinnate zong ngaihsut huai sa ing. Tuate panin ah kipumkhat a Zongam ngalkap ah mun khat ah i om theih ing zong lungngulh hang. Tua ahih manin tuate tungtawnin ah ka gen sa mah bangin ZIA ci-in, Zomi Independent Army ci-in kiphuan a, tuate tungtawn ah zong i kipankhop theih lohna hangin tua ciang thu a piang thu ziau hun panin ah ong phek lek ing hi. Tua ahih manin a tua a ZIA zong ding zo lo nawn loin hih ci-in a kidin khawl ahihnate zong bang hang hiam cih a thu theih huai hi. Tuate tungtawn tu-in ah i kipawlkhopna ahi, tu-in ah Zomi movement i kalsuannate ah i kalsuan zawh nangin kipumkhatna ah a nungsanga i tuknate ngaihsunin tuate panin ah kiphongin i lungsimte pitingsakin kingawmkhawmin tuate i thahat ing. Min tuam dangdang tawh inn khat i huh ing pen hoihtakin lampi khat tawh i huh ing in ah tua pen a kuamah tek a hanthawn nuam ing. A tuamtuam in ah i kihuh sangin ah lawng khat in pai-in huh kihuh in hi leng i thahat ing hi. Mun khat ah pum khat in om leng thahat ing hi cih ka lungsim ah om den hi. Tua ahih man ZPCC in Zongam ngalkapte huh ing in ah a kiphut, a panpih in a kiphut, ahih mah bangin ZPCC i thanemnate suikheh nuam lo zaw in i panpih ing in ah, tua hih lai panin ah hatthotna a piak ahi hi. Makai ten zong hoihtakin minam itna tawh koici in ah hih ci in ah ngaihsutna tak tawh in na sem hi. Tua mah bangin Zogam ngalkapte, Sia Min Thangte te le a kuamah tek tu laitakin ngalkap ulian midang a siam khangno a om zong tuate tawh kiteh thei lo hi. Ei hun ah tua bang ngalkapte a mawk a kilaih thei cih zong om lo hi. Tua pen thupai dan zong hi lo. ZIA, Kachin ngalkapte zong a ngalkap bute mah in tua ci in ah amau a kikai suk diamdiam a min mah tawh in a sih ciangin ah a zalaih ing in ah tua danin a pai hi cih zong, ngam minam ngalkap sungah tua zong ei sungah a thu tampi muhsa tampi om hi. Pu Thang Lian Pau zong a za suan nuam mi tampi om hi. A yang tuate hoih lo ahihna Pasian in ong musakin tuni ciang dong cidamna ong pia in, tuni ciang dong a suan ing om mah taleh a suan zo loin Pasian in kipna ong pia hi. Tua mah bangin ei lamah Kawlngam lamah makai hoih lo hi, tua hi ci lo zaw in ah i thapiak siam ing a, i thahat theih nang in ah, a kuamah tekin Zomi khempeuh in tua i lungput ing in ah tuni in ah thu ngen khiak ahi hi. Tua ahih manin kei ing in ah tuni in ah kilemna thu, kilemna thu suak hi. I Zo ngeina zubel tu laitakin i Zogam ah siatna hong om a, tuate ah tanglai in ah i pu i pate in ah ngal a tai uh ciangin sut a pom leh, sut a pom leh kithat nawn loin ngal kibelin kikhawi hi. Tun ciangin sut pom mah taleh kithat veve hi. Bang hanga tua dana ei Zomi sungah om i hiam cih na tawm zong pulak nuam ing. Tua ahih manin nung in ah i makai Bangkok lamah Thai lamah makai ah a om te na tawm zong hong sahsak in, tua dan in ah bawlsiatna hong halsak, tua dante pawl zong i ngamtat dan hoih lo ahih manin Zomite sungah tua dan ngamtatnate zong i palzut lo ing, tua zong pulak nuam lai ing. Tua mah bangin ZCD i din cil in ah thapia ing in ah TYF Tedim khangnote kipan in kum 2011 in ah Zomi Nam Ni in ah Zongam Lan i ci a, tu laitaka pawlkhat in ZRO, ZRA hi lan ci in ah ut bangin ah thu gen uh hi. Tua pen ka muh ciang mulkimhuai ka sa mahmah hi. A minam a tawisang lan hi a, dialkhai hi a, tua bangah a bawl uh ka muh ciang khasiathuai sa in amau hehpihhuai zaw ka sa hi. Tua ahih manin tua hun laitakin dialkhai i Zongam flag pen bawlin Kalaymyo pan motorcycle tawh diangto ziahziah in Tedim ah Zomi Nam Ni lam kongah, lam dungah pai-in tua danin kihi a, mi nga bangin zong thongtan thuak uh hi cih zong pulak nuam ing. Tua ahih manin amaute in ah khangnote in ah tha, khangnote in tha lak ciangin i minam movement hong kitawisang ahih manin papite in ah, makaite in ah, thudot dingte a omte khangnote in thu dongin ngamtat zia in zong thu dong a, i ngamtat theih ing tua kisam hi cih zong pulak nuam ing. Tua ahih man eite sungah ki-itna, kilemna, daihna hong om theih nangin ah tua lunggulh pen hang. Tua ahih manin ah ZNC, ZCD hi ta leh, i Zogam ngalkap sung hi ta leh, ka nasepnate, ka panpihna tuni ciang dong kei khawl loin tha a san kip ka hi a, nidangin ah ka seppih pawlkhatte zong sem thei, sem lo thei, om thei, om lo thei. Ahi hang kei ka lungtang sungah Zomi ahih nak leh kuamah paihtuam ka nei kei a, a ding vinven ka hihna hong pulak nuam ing ei. Tua ahih manin tu-in a tawp nangin ah Zomite innpi i sutpomna tawh kisai Lai Siangtho mun khat hong sial ning in, tua khit ciangin ah ka hun tawpna hong hisak ning ei. Thuhilhkikna a lian 19na sungah nihna ah, Topa na Pasian un note neih dingin khuapi thum na tuam koih ding uh hi. Khuapi thum na tuam koih un ci. Tuate sungah thukhun hong pia a, mi a that kha peuhpeuh a tai theih nadingin Topa na Pasian un na neih dingun a hong piak leitang seh thum in khen in seh khat sungah khuapi khat ciat koih un ci. A lampite na puah ding uh hi. Mi khat singphuk dingin a vengpa tawh gamlakah pai-in sing a phuk dingin a khut tawh a hei vanin a heitang a nga panin kikhongin a vengpa kha-in si henla, mi khat in sawm lopi-in a beisa hunah amah tawh kigalneihna om lopi-in a vengpa a sihsak khak leh hih khuapite khat peuhpeuh ah amah tai-in a nuntakna huh thei ding hi ci. Tua ahih manin eite in ah hih ngana sungah innpi kisam hi a, innpi kisap nang lak hi. Tua ahih manin ngalkap, Zogam ngalkap i omnate sungah, tuate sungah, i Zogam ngalkap sungah innpi i neih loh a phamawh ahi hi. Ngal i tai nang, i buk theih nang a kul hi. Tua ahih manin tuate tungtawnin ei Zomi a kici Zogam ngalkapte hi ta leh, ZPCC hi ta leh, Zomi ngan nasemten khangno, tulai-a khangnoten zong thu hoih taka ngaihsun a, hoih takin ah mailam i kalsuan zia ing, tua danin ah i pai theih nangin Topa in, Zomite Pasian in hong kemin, hong panpihin, ma hong lak den ta hen cih tawh ka hun, tua ciang tawh ka hun hong beisak ning in, a om laite, hun ukpa tungah hun ap hi ning ei, lungdam ei. Lungdam lua ei, Zogam galkap Pa Hau. Zang nop mahmah ei. Thului thugil, tangthu, thu manpha tampi tak tulai khangthak Zomite tunga theih dia kilawm thugil mahmah honkhat hong phawk kha cin ah nakpi takin ah lungdam hang ei. Khai leh lungdam hang in ah, hih lai-ah comment ka na et ciangin ah Pa Thang Gin, Pu Thang Gin in ah star 5000 blue beba mai ei, guai na sia ei. Lungdam mahmah ei Pu Thang Gin, Topa'n thupha hong pia hen uh. Tua lo a Alex PS Valte in zong 200, tak ciang PS Valte mah in 200, 400 hong pia in, tua lo committee ten ah na muh ua leh hong gen pulakpih un la. Nakpi takin ah lungdam hang ei, thu tawh la tawh ahi zongin ah, sum le pai star ahi zongin ah hong piakhete nakpi takin ah lungdam. Okay, Zahuan Khupi in star 100, tua khit ciang Alex PS Valte mah in 1000, star 1000 hong pia maw, lungdam mahmah ei. Hih tui bang nam zo mah ei. Lungdam luai guai, gam le lei itna tawh hong piakhia mimal kim Topa'n thupha hong pia hen aw. Tua lote le na na share sak bek uh hiam aw? Zogam phutkhawm ni ei. Inn gua hah ding siangzuan ta ni ei. Zomite inn gua hah khawm ni ei. Hunte a banin a paito ning, comment ka et dih uh, tua star hong piate hi in, tua lo a mu lo kei uh amah. Mipi lam pan zong hehpihna tawh comment a hong at vo guai. Tua bek tham lo in ah, a diakdiak in ah US gam a om Zomite in ah ZPCC Fundraising Committee min tawh a kha a hong kizom kha khat a, tua zah hong pia ning ci a hong pulak pen zang a val bang kipha khin, tunung pekin hong kipulak khin. Tua sungah hong kihel beh nuam a om peuhpeuh hih lai-ah committee member khat peuhpeuh tungah hong contact un la, mailamah group zong kinei ahih manin ah tua sungah hong ki-et dih a, a kisam bangin ah Zogam phutna dingin ah vai kihawmkhawm to dih hi. Tua ahih man diakin ah US lam hi ta leh gam nihna gam thumna omte maw, in online a piak nop kei leh zong, hih lai-ah committee member te khat peuh contact in ah group sungah lut in ah kha sim in ah nang i kizawh zahzah kipia thei ahih manin ah tua khat zong a kuamah peuh leitung bup a om Zomite in ah na theih dih un ah hong tangko ung ei. Tua mah bangin tu laitak i nasep pen 1 million project ahih manin ah ni 19 hi ta maw, ni 90 sung i project kalsuan dih ahih manin ah tu in ah ni 19 hi ta. In ah ni 71 khawng om lai leh kilawm in ah tua sungin ah 1 million Zomite in ah i ngah zawh kei leh pen kua maizum dih, Zomite maizum dih hi ziau lel maw. In tua ahih manin ah hanciam in ah mapang khawm ni cih hong zawn phapha ing ei, Zogam phut khawm ni ei. Khai le tu in ah Pu Hau Mung zan in ah, Pu Hau Mung e hong kici kei in ah, mipi lunggulh mahmah i teh, den ciangin ah a Myanmar in ah a muk a bat dong thu hong gen dih. A muk a bat kei a leh a thugen a khin nai lo suak dei teh. Pu Hau Mung muahna in ah i khutte zial khawm in ah i khutpite hong lak ziazia dih vo le guaite. Pu Hau Mung mel i muh nop a leh khutpi khawng lak ziahziah buang vo. Mipi lam panin ah ka laisai, ka laisai, na siai, na siai. I lawm mahmah sa pei, Pu Hau Mung thugen dih. Pu Hau Mung nang hun hong la to le maw. Lungdam ei. Comment zong na en kawmkawm nung ei. Lungdam ei leh. Pu Thawng Zam in ah kong lut loh tak ciangin ah hong phawk phadiak te tungah lungdam ei. In ah nuam hang ei le, ken a diakin ah tuni kong gen ding bel Kawlgam gamvai maw, Kawlgam le Zogam vai tawm hong update ning ei leh lungdam ei. In ah tu laitakin ah Kawlgam dinmun ah bang thu om hiam cih pen zong i zaksa hi in, tua tungtawn in ah tawm gen to le hang. Tu laitakin ah hih Taizoh နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီးဌာန pan ah Asia ရေးရာ အထူးကိုယ်စားလှယ် maw, Southeast Asian Representative Teng Si Chuen Kawlgam hong hawh laitakin ah a ciah nai lo hi. In ama hong hawhna thu pen bang pan hong kipan hiam cih leh, tua မြောက်ပိုင်းမဟာမိတ်te in ah Kokang MNDAA, Kokangte pawl in Lashio hong teng khit tak ciang a, amau tu tungah hih 10/27 a nih veina, tua dan in ah Lashio hong teng khit tak ciang Sente i vaihawmna tawh Sen gam Haigan ah kimuh nading hih မြောက်ပိုင်းမဟာမိတ်te le စစ်ကောင်စီ SAC kimuh nading ah tua mun ah SAC hong pai lo, hong pai loh tak ciang a Sen kumpi zong a lunghimawh amau i tua ngengchenyi peace talk, amau i peace process suak ve maw? Tua vai pen awng mian lo, hong suak ahih tak cianga in tua pana dena i gen Sente i a sih tawng Asia kusale tengsi cuan tulaitakin ah Kawlgam hong hawh laitak hi in ah. In nunga i gensa tawh bek kik lehang amau Sente in ah tua gas pipeline vei le taka lampi nasia taka lampi a kibawl pen Sente in zang nuam in ah, ahi zonga SAC in ah sum tam ngen luai tak cianga Sente in sang zo lo. Tua sang zo lo te Sente hong kimawl to leuleu in ah dena i gen Myaukpai Mahamei te hong tawsawn in ah, AA te hong tawsawn in hong tengto ziahziah, hong tengto ziahziah tungtawn a dena i gen tua Lasu hong teng tak cianga, hong teng khit tak cia tua hai ngen kimuhna hong om to in tua taka galkapte SAC a pai loh tak cia Sente zong a lungnop lo in ah amau i peace process pen a tangtung lo ding tawh hong kibang ahih tak cia tun tulaitaka Kawlgam ah a om laitak hi in ciah kik lian nai kei in ah. In tua hi hai ngen kimuhna ding ah SAC a pai loh a tua hong tun ding tak cia pen tun hi Myaukpai Mahamei teng AA te khong tun tulaitaka kikapna pen a khawl phot ahi ve. Tua hi in Sente in koi bang hong gen, i Kawl i gen nopna bulpi a pen tulaitaka Kawlgam gamvai ah Sente tungah muti liuliau. Sente tung bekah Sente in koi banga thu hong gen ding tua bek. Sente in tun hi Myaukpai Mahamei teng Sente in ah khawl ta vo cih leh a khawl suak ding hi ziau. Sente i kam khat kam nih genna tawh Myaukpai Mahamei te deihtaka hong tang ahi tak cianga tun tu tungah kimuhna tungtawn in ah hong ciah leh bang thu hong piang ding cih bek a kingak lai suak ahi ve. In nung i zong gen khin ang in ah tun hi SAC te in ah tua kihona pen hong lem kei leh tun hi Tansu nai bangin ah VOA a genna bel SAC in ah pen Sen gam tawh kizop nawn loh ding dan in ah thu gen pian hi cin. Ahi zong ei hih bangin ah en tongtat lehang, ngaihsun lehang i Kawlgam pen a Sente, a tuni ciang Sente mah in ah SAC pen a khava den, UN khawng a khava den ahih tak ciang amau tung mah hong muti ding in ah, tua ahih tak ciang tu tungah pen Sente lungkim khopna ciang ding khat hong vaihawm ding ahi ve. Tua ciang tun hong ciah khin leh thu khat hong kilamdang ding in ah, a Kawlte in a SAC lungkim kei in ah tu tungah hong hawhna pen tangtung lo in ah, a phaten lo in ah om leh pen Sente in hong hih nuam taktak leh i Kawlgam pen Myaukpai Mahamei teng bang gam khat ah hong piang thei ding. AA te a thu a, AA te bang taktak a gam khat hong piang thei ding. Kawlgam pen gam thum gam li a piang thei ding thu. SAC in ah amau deihna hong san kei leh Kawlgam pen phel nih phel thum a kisuah, gam thum gam li a kisuah thei ding thu hong suak. Ahi zongin ah hih mun ah pen a Sente lungkimna mah zong hong hi to veve dingin kei bang lamen ing. Tua ahih tak cianga gam khat i kikhel nadingin ah gamgol khat i huhna, gamgol khat i vaihawmna pen kizam den ahih manin ah tu tungin ah pen amau langkhat le langkhat ah pen a sawh bangci dia khiam tuak ding, khiam tuak dingin ah thu khat hong om ding suak. In Kawlgam dinmun pen tua dan hi. Tua ahih tak cianga SAC in zong la tua a Sente i cih mang kei leuleu le la America te tua zong a kilem hi tuan lo zel ahih tak cianga ama ding haksa mahmah. Tua ahih tak cianga Sente i deihna zong pen pawlkhat hong mang gel in ah um ing kei bang. In Kawlgam dinmun pen a Sente tungah muti hi cih i gen nopna bulpi hi ei maw in ah Kawlgam tawh kisai pen tua teng suakin cin, tua hi leh ei Chin State tawh kisai tawm gen beh lehang tu laitakin ah Matupi te, Matupi Tatmaha nit pen CC tawh kipawl, CNF tawh kipawl hi in ah Matupi Tatmaha tit ahih leh CB, Chin Brotherhood tawh a kipawl hi in. Tun hih mun ah a CNF in ah, CNA in ah AA te a Chin State hong paina pen tun hih Matupi te hong zat sawm ahi ve. Hih Matupi Tatmaha nit amau CC tawh a kipawlte in ah tuni Matupi Tatmaha nitte in ah tua Mizo gam a Lunglei district a galtaite hong zang dingin amau pen sandang piahsak ding. Chin State sungah AA te hong pai ahih manin ah cih tua a deih lohna pen CC te i Chinland Council te i bangci dia pressure piakna tawh amau tun sandah a piah sawm ahi ve, Lunglei district ah, Lunglei ah. Tua hi tak ciangah hih mun ah pen amau den a i gen a Matupi Tatmaha nit lah CB Chin Brotherhood tawh kipawl, Matupi Tatmaha nit lah CC tawh kipawl ahih tak ciang tun a CNF te i tawsawnna tungtawn ah AA te Chin State ah hong omna pen a deih lohna pen tun Matupi Lunglei a om Matupi ten ah sandah piah ding cih tua thu khat kiza. In tua bang en toto le hang tun i gam pen a Chin State sung a kibuai toto ding. Tun a Matupi te bang a CB lamah pawlkhat om, a CC lamah pawlkhat om suak ahih tak ciang tua hi toto le tua hi tak ciang hih mun ah amau hih CNF te in ah CC te in ah hih a Matupi te pawlkhat mi mah na khawi tak ciang tun amau i a Matupi sung zong pen bangci dia amau sung kipumkhat i haksa mahmah suak ahi ve. Tua ciang tua mah tawh kizui a ei Zomite zong a CC te a Chinland Council lamah pawlkhat pai tak ciang tua man ah ei sung pen kipumkhat thei mahmah lo. In en pen ei lam pana zong a CC lamah kipawlte bangin ah a thu a van zong lei zo sam lo a zat ding zong kicing sam lo i tak ciangah sum le pai a neihna tawh a kipawl hong suak. Tua mah bangah hih ei mi sungah CB tawh kipawlte zong tua mah bang ei bek ding zo lo kisa lo hi tak ciangah a hua namdangte kipawlpihpihna tungtawna pen ei Zomi sung a kibuaibuai ahi ve. Tua hi tak ciang den a i gen Matupite zong a CC lam ah a CB lam tua bangah nam nih om mahmah tua amau sung zong pen hong kibuaibuai ding. Tua mah bangah ei Zomite sung zong a kuamah tawh kipawl nai se lo dingin ah ei teng ei inn sung kipumkhat phot dingin ah ei teng a huampi a kipawl ding. Tua i hih kei peuhmah leh en Zomite in ah i deih peuhmah ngah lo ding. Ei teng, ei teng mah kidodo ding. A tua pen mite in ah a tua ding mah deih ahih tak ciang amau ei sung pen hong toktok suak in ah sum le pai vive tawh amau hong zol in tua tungtawna pen amau taktak ei hong it hi sam loin ei teng pen i kipawl theih loh nadinga i kipumkhat loh nadinga hong bawlbawl ahih tak ciang tua pen Zomite in tel mahmah in ah tuni a kipan in ah hih thautawi teng hong kipawl un. Bang le bang le ya ZRA ah hong ciah kik un la. In a ZRA thanemna pen i theih leh tua tungtawna i thanemna pen koi bang tha khauh ding tua pen vaihawm khawm in ah i vekin ah khut khat tawi khe khat khai bangin ah kalsuan khawm in ah ei kampau kamphen kul lo teng Zomi sisan ngiat teng pen kipumkhat a mite simmawh ding hi lo eite pen i inn i huang sung a kembit ding bek ahih manin ah kuamah la simmawh lo ding, kuamah la kap lo ding, kuamah la gensia lo ding. Ei teng kipumkhat in ah i gam i leitang ah kipumkhat in ah na sem liang ni khat ni tak ciang ah i deih Zomi State maw Zogam country dongin ah ngah pelmawh ding hi hang ci-in ah ken tua hih gamvai teng hong update hi ing. Tua mah bangin ah a ban ah tawm gen suak lai leng hih ZPCC pen bang le bang le policy tawh kalsuan ahih mah bangin ah kuakua in ah a gensia zongin ah hih pen a kikhawl ding hi lo. Tulaitak Zomite sungah a huampi a muhna pen emotional tulaitak a i gam sungah omte tua teng kap ding, siangsak ding cih ciang bek kimu hi. Hih ZPCC in ah a tuate i kap khit tak ciang, a tuate i gam bek i siansuah khit tak ciang, i thautawite nong siansuah khit tak ciangin ah a nungzui ding nainganzi pen a tuate dihtak kisem ahih manin ah, in hih pen kinawlkhin thei lo policy tawh kalsuan ahih manin ah, damdam in ah hong kalsuan lel ding a, hih pen kuaman phukpai zo lo ding. In Topa'n hong ompih dingin ah hih tungtawnin ah nainganzi pen kimawl toto ding. Bang hang hiam cih leh Kawlgam pen i gen zel mah bangah sabuai tung bekah a songtat ding. Final pen sabuai tung mang tung ding ahih manin ah hih ZPCC kalsuanna hi a naingan lam, a diak a naingan lam kalsuanna pen thupi mahmah ding hi cih tua ken tua teng ong gen i ngei leh lungdam ei. Ong etsak mimal khat ciat Topan thupha ong pia ta hen. Lungdam ei leh Pu Thawng Zam. Lungdam ei, kician ei Pu Au Mung. Maban zom to ni na, video tomno khat en dih ni ei. Hello, hello, hello. Dam maw Zomi? Hai le, tua video tomno i lah zong mipite lunghihmawhna, ZPCC in bang sem a hiam, bang bawl a hiam cih khawng om thei zelzel ahih manin ah, Zomite pen i gen hak mahmahna, i mit mahmah i muh mateng, i khut a i lawn khak mateng, thu a thei thei lo phadeuh, a tel thei lo phadeuhte ahih manin ah, tua ahih manin ah ZPCC fan zonzon, tua tai khengkheng, a tai ziahziah khangnote a kitangsapna bangbang un ah a kisupport hi ei. Tua dih in ah i mit mahmah tawh mu leng in ah tha i ngah deuh a leh cih, i kam bek a awngawng hi sam lo hi, i nasepnate mukhawm zel leng cih lunggulhna tawh video tomno zong kihong zel hi ei. Tua ahih manin ah kitelsiam ni, mapang khawm ta peuh ni cih thum behbeh nuam ung in. Pu Hau Mung thugente thupi mahmah in ah, hih pen nainganzi siamte, mipil misiamte i tongtatna ci ni in ah, mailam thu piang thei dih, piang dih hi lian lo maw, a piang thei dih thu zong piang thei, zong piang lo thei cih mipil misiam nainganzi tamate i muhna a hong genkhia ahih manin ah, Zomite zong tua tungtawn in ah kipuah kulte kipuah, septuakte sem, bawltuakte bawl cih dan in ah mite gamtat dan i theih nadih cih Kawlgam sung nainganzi hong hawmkhia hi ei. Thupi mahmah ei. Pu Hau Mung lungdam hang ei. Na miatman bel hong kia nai sam kei in ah, ummawhna sangin ah tuni na mel zong hong vak in, na ihmut zong suahtuak lo nai kei in, bang bai zong nang zong tha ngah hi lecin kilawm, mipi in zong tha ngah mahmah hi cih comment ah hong ki-at ziahziah ahih manin ah lungdam mahmah hang ei. Mailam ah na pilna na siamnate gam le lei a dingin ah Topa in ah angzang semsem inla, hong cidam inla, hong tha at inla, ihmut zong kham mahmah o cih tua khat tha hong pia nuam ung ei. Khai le, lungdam hang in ah, tu in ah comment en kik ni in ah, comment sungah hih ka muh khak lawm ah le lawmte nong na etpih unla, Thangpu 99 hi in ah, hih ni piang a in ah 20 ciang in ah a dang om lai hia? Guai, a sumtang zong a mu lo maw le, tuni a mit tawh kei kei hia, koi ci peuhmah hia, Zomite? A mit tawh kei maw? Mit khom lo ka hiam aw, bai hiam aw, dollar khawng ka sim lialia dih a mu lo ka hiam? In ah, hi ei, bang bai zong in ah, hih i hun sungah nong piak loh hang zong, sun tawh zan tawh na seli na yi 24 hour nang uh thununa kipia thei hi maw? In tua ahih manin ah ni 90 i cin mateng ZPCC Fundraising Committee 1 Million Project i ciangtan zawh i cin mateng pen hanciam in ah kal khat in ah thum vei peuhmah hong kihanciam ding ahih manin ah mipite na nong na telpih un. Tua khit ciang a lawphuai mahmah, a thang a huai mahmah ahi zingtak ciangin zong Pasian in hun pha hong piak a le ZPCC panin ah CFO panin ah thugenna zong om kha ding ahih manin ah, zing ciangin ah lema le hun pha i ngah le zong kipat baih sawm ni. In thu pen hong limci toto ding hi. Tua ahih manin ah Kawlgam naingan zi Zomite movement ZPCC bang hi a, Zogam Charter bang hi peuhmah hiam ci a, a am kham dekdek, online khawng a hai ciakciak pawlkhat zong om lai ahih manin ah, tuate zong a kitangsam bangin ah hong kihilhcian to zel ding, kipulak to zel ding. Tua ahih manin ah mailam ah thang a huai to semsem ding hi. I maban Zogam galkapte zong tua bangmah in ah i piakkhiatnate hangin ah kibehlaplap, tuni dong mah in ah Zogam galkap kibehlap toto maw. In ah nek ding, dawn ding, silh ding, ten ding kibehlap toto suakin i piakkhiatna zong i behlap ziahziah ding nakpi takin ah hong thupi ding hi cih, tua hih lai panin ah hong hanthawn ung ei. Tuni a hong en mimal kim Topa'n thupha hong pia hen la, tu in ah Pu Hau Mung in ah Zogam Zomite kipumkhat nading, ki-it nading, Zogam galkapte thahat nading, cidam nading, tangsam sum le paite a kipanin ah hong piakhia, gam le lei a dia supna baina ahi zongin ah piakhiate tungah lungdam kohna thungetna hong neihsak dingin ah Pu Hau Mung mah cial ni. Tua tawh tuni tak i hunte hial bawl ni maw, Zomite. Oh, thungetna nei ni leh. Topa lungdam ung. Zomite tuni ciang ka tuak uh haksatna, mite simmawhna thuak in ah, ka gam ka leitang uh ka inn sung uh ah mite in ah mun le mual hong la in ah, ka gam uh a kembit dingin ah ka neih uh Zogam galkapte sihna manna liamna tawh omin lunggim singim in ah Zomite kong omna uh ah khitui naptui tawh ka om laitak un Topa, tu-in ka gam ka leitang uh, ka inn sung uh ka kipbit zawh nading un ah hanciamin ZPCC in ah gamvai ahi zongin, a tuamtuam politic vai ahi zongin, a kitangsam Zogam galkapte i nek ding, dawn ding, silh le ten ding, a kitangsam na khempeuh huh theih nadingin ah, huh zawh nadingin ah fund tuni ciang kizong a, fund zonnate Topa nangmah ompihna hangin ah sum tampi zong ka ngah uh hi. Tuate hang mah in ah ka gam ka leitang uh a kembit ding ka Zogam galkapte uh a kitangsam zatui zahate lei-in, nek le dawnte lei-in ah tuni ciang nong cing nong kep nong ompih nong sik, Jehovah Jireh nong sik manin ah na min siang kong phat uh hi. Topa lungdam ung. Ka lungsim uh om mah bangin ah Topa mai-ah ka gelna uh ka gam ka leitang uh kembit a siansuah in ah ni khat ni tak ciangin ah Topa nangman nong bawlsa Zomite in ah ka gam ka leitang uh, ka pupa satsa ka gam ka leitang uh luah kik a, ni khat ni tak ciangin ah ka gam ka leitang un ah mun mah Zomite leitang mah Zomite in ah thu nei a, Zomite mah in ah uk in ah ka om theih nading uh le ni khat ni tak ciangin ah pine bek tham lo in ah Topa gam khat dongin ah hong pia lai dingin ah na min siang kong phat uh hi. Hih ciang dong ko i ka lunggulhna uh a tangtun zawh nadingin ah hih kikal ah haksatna tampi ka tuak lai ding uh hi Topa. Tua ka tuak lai ding uh haksatnate zong gualzawhna hong pia in ah a lamdangin ah Zomite sisan khat, minam khat teng kipum khat in ah namdangte khemkhem in ah om het lo a, ko teng kipum khat in ka inn sung uh vai hawmkhawm a, ka hih theih nading un ah Topa, nangmah Kha Siangtho in Topa, ko mimal khat ciat tungah nang sem in ah a lamdang in ah ni khat ni tak ciangin ah, aw Zomite kipum khat zen maw, lamdang si e maw ci-in ah mite in tangthu in ah a gen zawh dongin, a gen nadingin ah a lamdang in ah Zomite sungah nang sem ngiat in, hong ompih ngiat inla Topa, ka vaihawmnate khempeuh Topa, ka tangtun dong un ah Topa, nangma ompihna, nangma tung pana huhna kisam ka hih man uh Topa, hong huh ngiat in Topa. Lungdam ung. Tuni ciang fundraising bawlnate ah, nasepnate, gamvai nasepnate ah, tuni ciang nangma ompihnate ngah ka hih man na min siang kong phat uh hi. Mailam ah zong Topa a lamdang in hong nusia peuhmah kei la, hong ompih suak in ah, ka mailam nuntakna kalsuan nadingte uh kote ngaihsutna bang hi lo zaw in ah, nangma deihna bangin ah Topa, ka lungsim uh ah ahi zongin, ka mit uh tawh ahi zongin, aw tawh ahi zongin ah Topa, hong hilh ngiat in ci-in ah, sihna pan hong thokik Nazareth Jesu min in ah hih thu teng kong ngen vanglian Topa ka Pasian aw. Amen, amen. Lungdam ei, lungdam ei. Tuni a kihel kha mimal khempeuh Topa'n thupha hong pia hen la, cidam in ah, zing ciangin ah kimkhawm kik ni ei. Topa thupha, bye bye. Lungkia kei o, na mailam khim bang a zing zong mai nawn lel lo. Zing ni hong suak ngak gige, zan hun hong bei ding hi. Lungkia kei o, haksatna bangbang na tuak zong takheh ci o. Pemta leng la hi haksatnate hong veng ziau lel ding hi. Lungkia kei o, lungkia kei o. Buainate hong veng ziau lel ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna hai bang hong ngak kei. Lungkia kei o. A gualzote lungkia ngei lo, lamen in aw. Hong zawhpih ding Jesu en gige. Khuavak ni hong tang ding hi. Lungkia kei o, lungkia kei o. Buainate hong veng ziau lel ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna hai bang hong ngak kei. Lungkia kei o, lungkia kei o. Buainate hong veng ziau lel ding. Lungkia kei o, lungkia kei o. Gualzawhna hai bang hong ngak kei. Lungkia kei o. A gualzote lungkia ngei lo, lamen in aw. Hong zawhpih ding Jesu en gige. Khuavak ni hong